Oi, waphra na, waphra. 130 omo. Tara tara sari uri. Oi, obo no, ara tari. Ai no, ai bo. Mura tuan mana? Mata, mata, mata. Ara tara tara, mana? Tadi mana? Acha. Ayo kori de, ayo kori de, gri de. Ayo ko tong ko yang ko. Oh, obo no bo na. Channel o se live thang tong do. Borok nang. Ore je tamo kono musi bwskang joto thage. O bwskang thage. Ni kai ma. Ha? Ek jaga. Lokha. 2 liter se tubudi. 2 liter tubudi. Oh, yang ri dia khe khang than tora. Oh, yang, yang. Oh, no, no. Bijoy! Oh, Bijoy! Yang bayi na. Ora khaini sakare. Ha? Ora khaini sakare. Oi, kiya borok yang. Tini chwng Simna Tomakari chini ADC amchai wngya khaiba Hejamara RD block ni bisingo klaijak. Chini mo amchaini jotono se bazar kotor, hati kotor, Hejamara o chini Tipra Mothani sengkrak rok, adong rok, chwng miyani simino chengkha, belai kheno khatung khaja khe chwng chenglaikha, miyani simi dagyani simi chengkha. Chwng chini kami amchaini bebak bazar, orthat hatirokno, lamarokno kwchwng poriskar ma khainai. Abono uansuk laino tabuk hayung gwnangwi chini Bharat ha kotoro ba chini Tripura hao jebabe COVID-19 corona virus jebabe tabuk soroi tong tongo, oroni hoite mukti manani hinkhai chini puila ono chwng dorkar tongo, khlaitai tongo chwng poriskar. Kwchwng yak ma tongnai, yak ma sunai, mask ma thupnai, kisa hachal khe ma tongnai. Haiphano chwng tini oro samung tangma bagwi chwng oro kisa kono khe ma bachalaio. Omono uansugwino chwng tini kami amchaini bazarrokno clean khlaina bagwi chwng uansugwino tini chwng phungni 8 tani simi chwng oro chenglaikha, belai bazar kotor. Kwbangma bisi o bazaro kunu poriskar porichonnota khlaijakliya. Aboni bagwi belai kheno mwnam swnam bangkha. Kwbangma botol, beer botol, nang nungya botol rok chwng nukjakha. Gari rok naharwi se chwng abono pal khaiwi prai near about 500 chini sengkrak rok oro lamani ni Khowai Chomoni simi lama hogwi pura bazar no chwng clean khlaikha. Chini ekta no lama uddesho wngkha chini bubagra sao je chwng sudu manthaino simi sirikhogwi sanmani ya. Chwng oro hoiteno chini society no, chini society no chwng jodi no kwtal lama phunugwi kwlang thang mankha khai, obo kaisa swrwngmani manwi. Chini mono swrwngwi kwrwng kwrwng tai chini Tripura hasteni ADC amchaini chini bazar rogobo, hati rogobo omo hai kheno khlaijak tongo. Omo hai kheno chwng tini twrwk twrwk chengmani oro simiya. Chini next sara to chini Hejamara RD block ni jotto bazar no chwng poriskar khlainai. Oro o Katlamara hospital no bo chwng poriskar khainai, Chachu Bazar, Hejamara PHC. Omo hai khe somosto hospital no chwng clean khainai. Aboni logi logi no chini bebak sikla rok chwng kok chap laikha. Bwskangni 15 tarik ni simi chwng health camp, health awareness, chini borok bahai khe o bemuk hamyani hoite banchinai, obono twi bo chwng awareness bo khainai, health camp bo khainai, chini oro doctor rok bo tongo. Omo hai khe ADC ni chini doctor rok bo chwng chubachu sannai, tai state government ni chini ingkorokno doctor rok bo chwng chubachu sannai. Sudu abo simiya, chwng o bazaro chwng nukha je kwbangma borok mas protek bazaro wngliya hwnkhaino onto 6-7 hajar thumo borok. Kintu kwbangma bosor thumani o rang borok ekta dustbin, ekta dustbin poito borok paimaliya. Bebakno noisoi khaikha, lokho lokho rang noisoi khlaikha. O bazar development ni bagwi je nok tongmani, o nok ni kuno sengbo kwrwikha, tuli kwrwikha, pajak. Watwi phaikha oro bazar khlaimiya. Oroni local MDC agi tonglangnai, othoba wngya khaiba oroni tamni bono MLA tongnai, block prosason, rajyo prosason, ADC prosason, borok tamo khlai tong? Bono belai kheno uanakha. Boni bagwi chwng kwtal uansukmani, chini bubagrani twiphang bai chini Tipra Mothani kwtal ADC hapang chwng nainai, o jaga o kwtal khaiwi bahai khe chwng oro tei kisa nok rok bari riman, mui kwtwng lama gana phalwi tongmano chwng bisingo twlangnani chesta khainai. Oroni dukandar rok bai bo chwng kok salai salsa meeting achuknai, borok bo je bongni manwi hamyabno kwrwngsa jaga khiklaina nangthung, ar jodi a chini kok jodi khnaya khai, chwng ontoto fine ni bebosta khlainai. Protek dukandar rok jodi chini kok khnaya hwnkhe bongni birudde tamo action nai man, chwng abo chwng bebosta khainai. Prothom chwng bongno onurudh khainai, bazar no clean toni di, poriskar toni di, naithok toni di, lama kwchwng toni di. Oro jeno gari rok ganjam wngya twi twrwk twrwk chini bekar songkha bangma bagwi dugan ni upor nirbhorshil wng thangkha. Kaje dugan ni upor nirbhorshil wngkha khe o dugan rwui chini onek poribar banchi mano. O dugan ni bisingtwi chini onek chini chwrai bwsarokno chwng lekha pora khlai rwi mano. Obo simi ya chwng. Teibo chini uansukmani khe teibo kotor. Karon tabuk bishesh khai chini Tiprasa amchaio jebhabe drugs, jebhabe chini chwrai bwsa bwsarok drugs chanani chengkha, ekdom pura chini society no ses khe rikha. Government oboni bepar kono hostokkhep, kono podokhep naiya. Obono twi chwng uansugwi tongo, chwng tabuk bwskang June mas ni simi hwnkhe chwng committee khaui jekhane chwng drugs chauni khnakha, chini bebosta chwng nanai. Sabni bwsa manjak, sabni bwsa punishment man chwng sai lab kwrwi. Abo chwng bini guardian rokno, jotto guardian no chini nongni bisingtwi chwng sana muchungo, jani jani bwsarokno aro hoite rokha narwkjabaidi. Tabuk corona virus ni karone school bondo, school lockdown ni karone school bondo, aboni karone chini onek chwrairok online bai class khainani bung rwui nokni nokhorwi thango, nokni nokhorwi thangwi bo buini bwsarok khai chwngno tablet phalpaio, injection phalpaio, chini bororok khai chaui nai kwbangma bwsa bwtwirok tabuk nogo bisinao kwlaijak, himwi maya, thangwi maya wngwi tongbaikha. Aro hoite mukti mana bagwi, aro hoite katinani bagwi chwng omo hai khebo chwng chini jara oro youth tongnairok, jara college o porinai, jara college ni nokhorjak, jara oro chini society o samung tangnairok, borok bai baksa khe chwng samung tangna bagwi chwng uansugo, ebong chini hapang, ADC hapangni bisingtwi chwng bwskango chwng je uansugwi tongmani, jebhabe durniti wngjakha, mo durnitini bagwi miya bahaino chini hapangrok committee gothon khlaijakha durniti romnani bagwi. O block oroni je bazar unnayonni bagwi o swk bosor tamo khlaikha, obonobo chwng chaitogwi nainai. Oro je LAMPS tongmani, o LAMPS o bwswk rang phaikha, oro je o math ni bagwi tamo phaikha, obonobo naitugwi chwng jara majra gwnangrokno majra berna bagwi chwng chaitoknai. Sir, agi rogo bo kwbangma sap khaijakma nukha. O bazar no twi kwbangma political bo khaikha sir. Hwnkhe agi sap khai bai tini sap khai nong tamo different tong? Difference omono nukjago. Agini sai tini teisa difference wngjakha ani, ang je nukmani. Saka saka simi phunugwi tongya, nini bisingni bo ma uansuknai. Obo je oro je poriskar porichonnota khaimani uklogo ekdom obono poriskar wngkha, bepok chini siklarok eto bepok hare chwng bai je kha bai khuk bai khe borok je phaikha, abo kunu kale aswk wngya. Agi nini IPFT ni amalo phangthung, ba nini CPM ni amalo phangthung, aswk chwrairok eto bepok. Omo hai khe phaimani nukya, omo hai khe chwng tabuk khaite khaite chwng tabuk chini Hejamara hospital jora thanai. Aboni pore bo tini tei kaisa tongo chini khoroksa kwrwisa borok industry gana o nok huk baijak, bono chwng tabuk nok tangwi rinani bagwi chwng thanglai tongo. Omo hai khe chini kwbangma somajo nok huk kwrwi, lama kwrwi, amtwi rokno chwng lama rok khlaina bagwi tini oro Borokatano hoite Hejamara bazaro phainani, o school o phainani lama riya tak porjonto bwswk bosor wngkha borok lama sanmani. Ses porjonto chini siklarok, chini youth, Tipra Mothani youth rok, oro borok emon bhabe oro borok kha kuphur khlaiwi, borok chaya nwngya kwrwi, borok nijosok labour rwui, borok nijini nokni wasul, wa tubuinai borok kaisa bridge khai tongo, obo chwng tini pairinai, aro bo chwng thangnai. Bwsa sap sutra tonna bagwi bazaro phalnai tei painai rokno tamo kok kwchangma tongnai? Obono ang kok kwchangma muchungo, jara phalnai phainai rok, nongni thalik bukur rok phangthung, nongni o manwi hamya phangthung, kwrwngsa jaga rung nangthung, nongni je manwi bai tuba manwi toniwi chwng kwrwngsa jaga bebosta khaina aro kulukhlai nangthung, ebong jara painai rok, borok nobo chwng sana muchungo, je kono mulai kisa paikhe abono tamo nai bo bosongno khibi tongno lama rogo. Amtwi rok jena wngya twi. Chwng naio, chwng ontoto jottoni bwkhango no o je poriskar, je oro je kwchwng khai tongnani je uansukmani, obo jotono kha bai khuk bai khe khainani muchungo. Dustbin rok na bai uansuk. Dustbin chwng within 2 months, chwng 2 mas bara somoi naiya. Nangkha khe ang nijibo, ontoto ang bektigoto bhabe ani je maso je manmani, aboni bisingo ang charta bazar no ang charta dustbin rinani ang uansugo, ani je, ang je salary manmani, ang puila ono next June ni ang je salary no ang dustbin pairinai charta bazaro, bishesh khai Hejamara, Borokathal, tarpore tai kaisa wngkhe tongo Sunaram, Daikia. Aboni pore next tongkhe tai baki rang pairinai. Committee to pairinai no, obo hai khe chwng pairinani bagwi, karon omo kaisa society ni bagwi belai nangmani. O society o chwng motwi khlai maya hwnkhe chwng jal tei kunu din paiglak. Obo se chini naharmung. Sir, paithago je omo hai khe neat and clean bazar, hati, haba tai hospital sak ham nok rok je sap khlaimani, omoni twi joto sudu Hejamara block ni under o simi ya, tai omoni twi hasteni Tiprasa rokni bagwi tamo kok kwchangma muchung neat and clean ni bising. Hasteni Tiprasa rokno obono ang sudu neat and clean ya, chwng jara kuani twi nwngnai rok, kolni twi nwngnai rok, chini prai nogo chwng nugo tamo, chwng gola bai twi nwngo. O twi khogwi tumani, twisani twi tumani a jaga o kwbangma nai nai khe hwnkhe aro yongsa rok tongo. Khe boni bagwi no filter rwjakha, government onek jaga filter rwjakha. Chwng filter ni use khaiyaui a filter o ulta khum kailai tongo. Aroni twi puila o kaham khe lulaiyani bagwi twi khao, twi mesero, amtwi hwnwi salai tongo. Hwnkhe boni bagwi ang omono kwcharna muchungo. Sudu neat and clean bazar jora tongyaui protek para o bo chwng omo twi khainani bebak belai kheno mane khabai khukbai. Boni bagwino modern village tamoni bagwi hin. Chwng jokhon nukhai sinai, Chompoknogorni sinai chini rupini dophani takhuk chwng rokno naidi. Lama kinai kinai rok khum kaiwi, khum sarik phar laiwi, aswk lama kolokma para kotorma thangwi nukhuk ya hwnkhe eto tongthotok wngo. Omo hai khai chwng jodi protek para o neat and clean khai para rogo tongma kha khai ruga rugi rok, ruk suk rok, mane bemar rok, bebak rok khipro sapro wngmani aro hoite chini borok onek rok khangnai. Boni bagwi ang koinai jotto dophani borok rok, bishes khe chini Tiprasa dopha rokno ontoto o lama no chwng romnani wngthung. Ontoto Chanjani kami o sikla rok wngkhaino tongyaui, sikla rok bongni samung bongni phan no chini dopha o phnangjak bai thung. Nok kwrwino nok tangwi rimano, lama kwrwino lama khlai rimano, sudu sorkarni upro nirbhor khlaiyaui chwng ontoto omo hai lama o jodi khaima khe khai chini society teibo dakti dakti kasai thangnai. Ontoto ani poito sata. Hambai.